हाइनब लई नुपी ओइबिसिंगिदमक्तदी मिरोनबा अमसुंग अंगांग उनबा हाइबसी ख्वाइदगी चावबा लानफमनी चही यामलबा मिरोनबना अमुक्का हेन्ना खुदोंथिनिंगाई ओइ मरम अदुना मसागी चही 35 हेलबा नुपीसिंगना मिरोनद्रिंगैदगी हौना अफबा डॉक्टर अमगा निंगथीना तानबा मथौ ताय मसीना थावभुम तरा नाउपुबा अमदी ममित ममाई पांगबदा खुरौ थांगहल्लोय अखोइगी खुनाई असिदा मचा पाखंग लैसाबी फारबा नुपीना मिरोनबा इकाइने अदुबु मतमगी खोंलैना पुरकपा अहोंगबना नुपी ओइबी कया अवांगबा थाकी महै तमदुना मतिक चाबा मी अममम ओइनबा होनबदा थेंगना मयुम पानबगी चटनबी अमा लैरकले लोइनमक्की वाबुदी नत्रगसु थेंगना मयुम पानबी नुपीसिंगदी सही खरा लिरप मिरोनबा मसाना ताबनी अना लायेंगी लमदा लेप लैतना थिजिन हुंजिनबदगी मेडिकल साइंसना खुमांग चौसिलकपगल इरोइनना मिरोनबा अमदी अंगांग उन्नबदा नुपी ओइबिसिंगना मायोकनरकपा याबा खुदोंथीबा खरा मखै हंतहनबा ngamle adum oinamak sahi liraga mironbagi kanaba amadi mangjaba kharadi adumak leiri punsi mahing semdoknarakpaga loinana ana layengi thabaksu phana yamna khumang chausilaklabanina miyoi ayamba punsi sangdoknarakle maram aduna mayum thengna panba amasung sahi 35 helaga mironba haibasi thoina luba problem oina longnaraktre sahi 35 helaba haibasi maktabu koiba langbagi matam henkiduna masagi senthok lambi amamam loina leinaraba sahi matang oibanina angang semba amadi imung manunggi thabakta hena mai onsinba ngami wakal mapung pharabanina awa ana punsigi singnaba kaya thongna fana mayoknaba ngami amaromda masagi sahi 35 helaga mironbagi kanadaba amadi khudong thiningai oiba maram kaya marum lei khudam oina sahi yamsilakpa haibasimaktabu arthritis hypertension amadi diabetes na singba khudongchadaba kayagi risks hengalai sahi 35 gi matungdagidi sahi liba heliba makai khudong thiningai oibagi changsu wangkhalai kharadang pallabda induced labor fetal distress epidural anesthesia tha suramdaida angang kaiba angang sina pokpa soinaiba angang pokpa masa mau phattaba angang pokpa tha sudana angang unaba amasung pokpada ngairiba angang adu diabetes naba asing singbani pumnamak asi oidunasu masagi sahi 35 natraga nifu helaba nupising mironba amadi angang pokpa sukyamak yadabadi natte midugi punsi mahing chakcha yuthak family history amadi hana angang kaya yamna pokhrabage haibadugi makhasu poli maram aduna punsi mahing semdokpaga loinana doctor ga chang naina tanarabadi sahi 35 bu surabasu nifu bu helabasu mironbada thoina akaiba leite